It's another wonderful day. It's me, Wang Wera, yung pabansang unsad. Unsadaw! Karoon ako ipag-games. Ang morning na tawag na spelling bee challenge with a twist. Ang twist na mo kay ang mamali baso ng tubig o muhakot og tubig. So, kabalo na mo kasi puminti mamali. Pili nyo kasi puminti mamali. Waray! Wow, ikaw. Hindi ka ako na-feel. Yan no? Ayan, pailaila sa itong mga player. Player number 1. Hi, Boy TV! Player Do number subscribe. 2. Sexy Arya TV! Please subscribe! Number 4. Pambansang suwang, Mrs. Wang. Number 5. Chocolate. Ayan, sige, sugdan na nato ang round 1. Sige, lady boy ka una. Atras mo para di mo mabasa. Uy, ako din una, ana, juday na. Yes. Easy pa to. Sige. Spell. Level 1 pa niya. Spell foreign. Foreign. F-O-R-E-I-G-N. Usa ba? F-O-R-E-I-G-N. Very good. Sexy Arya. Ano gino? Ano yung spell na dahil? Spell airborne. Ay! A-I-R-B-O-R-N-E. Very good. Number 2. Hard question, hard spelling. Spell evidence. Simple na kayo na ako. I or E? Evidence. Evidence. Yes. Evidence. Isa-isa. E-V-I-D-I-N-C-E. Mali. Mali. Dali, dali. I ang Dali. D. Mali. Itanan. Dani. Ikaw mo. Ano kaya yung dahil ako? I. E-O-P-E doy. Wala ka dila kayo. Iligo ba yun? Paano may hiligos himself? Nasakot og tubig. 1, 2, 3, go. Okay, hakot tubig. Hakot ang tubig. Sundi siya leg. Sundi siya lang mga Ayun na, ako na tubig. pag... Sundi siya leg. Sundi, Jud. Ayaw, kailangan niya diri ang background. Sige na. Mangipa ko. How do you feel it nga nagkamali ka? Actually, ano lang to, scripted. This is Wang while waiting for the water. Ay, gano'n ka ng leg. We're waiting for the water. Ano spell? Foreground. Huh? Foreground. Kano ka nagkakuha, uy? Wow, kamulo di ka. Foreground. Foreground. F. Basta F nagsugod. F. F. O-U-R. Or, ay mali. Mali na, mali na. Next pa, wala pa. Mali na, mali na yan, mali na. F-O-R-E. F-O-R-E, boyset. Ako dito eh. F-O-R-E. Ano siya sabi? Wala si Ed. Spell fuchsia. F-U... F-U. F-U-S-H-I-A. Mali. Sino? C. Fuchsia. Okay, next. Next, level 2. Level 2 na tayo. Paslisod na ta ha. Na, mas ganahan ko ng lisod. Paspasi dara chocolate. Spell. Alleyway. Alleyway. A-double-L-E. Then Y. W-A-Y. Very good. Okay, sexy Arya spell pungent. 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 Pagchen? Pungent. P-A-N-A-A apple. Tapos G-E-A-N-T. Mali. Mali. P-U-N. Pungent. Di ba yung pageant? Okay, nagtubig dito. Next. Paspasi sexy R. Dagan, Arya. Ano ko? Spell. Wala mo siya nag-ulan nila. Spell psychic.
Psychic. Si... Second chance. S? Psychic mo ka. S-Y-C-E-K. Mali. Silent P. Mali na. Mali lang. Mali naman. Wait lang, psychic. S-Y-P. P. S-Y-C. P. Kick na kuwan. Kick. P. Pero ang kick, C-H-I-C. Sorrentino. Ay, di na kick na kanina. Hipopotamo. Oh, please, representative. Hindi mo na siya hipotata. Hippopotamus. H-I... Hipod... H-I-P-O... P-O-T-A-M-U-S. Mali. P-A- Double P. Hipopotamo. Wala na dito eh. Spell frequency. Frequency. F-R... Mas kamera. F-R-E-Q-U-I. E-I-C-Y. Mali! U-E-C-N-C-Y. Level 3. Saan ang liwanag? Okay, boy, spell rendezvous. Ay, Rendivo. Rendivo. R-E-N-D-O-V-U. Espresso ba bulok? R-E-N-D Rendezvous. E-V-O. E-V-O. Mali. Okay, Ligo. Rendezvous ang spelling. 1, 2, 3, go! Ay, very pagbasa. Tugnog ito ulit. Dugay ka kibayok ay. Isa na nga. Ay. Dugay ka kaayo ay. Walter, next. Leisure. L-E-I-S-U-R-E. Very Leisure. Buti na nag-ice. Wala, di ba nung bugnaw dahil ay? Wang ising spell. Simple na kayo ni ha, Sharo. Tedious. Ha? Spell tedious. Tedious? Hmm. T. T-E. Oh. T-E. Tid. T-E-D. T-E-D-I-O-U-S-E. Wala yun. Tama naman tayo sa ba? Tama naman tayo. Di pa social pa man. Tedious. Scribbled. Scribbled. Maray, kasi mo problema sa mong pamilya, Maray. Scribbled. Scribble? Scribbled. Ha? Scribbled. Scribble. Screen ba ang spelling? Screen. S-C... Nyabot na yung ball bola. Scribble. B-L-E-D. Scribble. Bounce ba? Scribble. Doon ka doon. Yes. S-C-R-A. Scribble. Mali. Hypen. Hypen. Oh, taas na. Taas na hat. Dali ako nung si Hypen. Hypen. Ay, ka ng addict yung bulpin. H... It's. Ano yung spelling sa H? H-Y... P-E-N. P... P. P-E-N. I-N-E. Ay, Hypen. P-H-E-N. Ha? P-H-E-N. Busog na lang kayo eh! Yung ice yung ako. Ano na kawaray? Ano na iligo? Next na waray. Maray. Oh, wala ito ba? Okay. Spell the word. Hindi na yung patis. Patis na. Ayan na! Ayan na. Mississippi. Makaligtas ka. Eh, wala yung address na, wala yung kantas. Wala yung Wala. kantas, Mississippi Go. Wala yung taka, wala yung katay ha. M-I-S-S-I-S-S-I-P-P-I. Mali! Patis. How's the last hour, right? Ito mo, Mississippi. Mali. Unsa may spelling? Walay ay. Puro i. Unsa may spelling? Otro sa tabi kay. Juki ko patis dai oh.
Kung tain. And that's it. This is Miss Cynthia. Huwag isang TV, ayo-ayo mo. Ayan, thank you so much for watching. Mga ka-Aryax. Thank you! Ako sa Sexy Arya TV, mga Earps. Mrs. Wang, don't forget to subscribe. Thank you. Ayan, see you on our next vlog. This is me, Wang Waray. May you have a wonderful day. Unsa daw?